El president de la Generalitat, Carlos Mazón, ha anunciat una inversió de 21,1 milions d'euros fins al 2026 per accelerar i complir amb les infraestructures hidràuliques de la Vega Baixa, en el marc del cinquè aniversari de la Dana. Mazón ha subratjat que la comarca no pot esperar més i que el Consell complirà els seus compromisos, fins i tot amb el pressupost propi, per evitar que els ajuntaments hagin d'assumir el cost d'IVA dels fons europeus. Y por tanto lo que venimos es a acelerar y a cumplir. Primero porque nosotros sí que nos hemos comprometido con la Vega Baja y vamos a cumplir. Y en segundo lugar, acelerar. Porque a las puertas de nuevas etapas de riesgos, como son los meses de septiembre, octubre y noviembre, y después del cálido verano que hemos tenido, volvemos a estar en situación de riesgo. Y por tanto tenemos que estar en situación de alerta. Por tanto, nuestra obligación es acelerar con los encauzamientos, con la seguridad ciudadana, con el aprovechamiento tanto para cultivos como para medio ambiente. Porque estas obras que estamos acelerando, estas obras que estamos implementando y estas obras en las que estamos metiendo la directa desde la dirección general del agua, desde la consejería del agua de la Generalitat Valenciana tiene que ver con cumplir con la Vega baja y con acelerar con la Vega baja porque ya no puede esperar más. tanto para agua de riego como para agua medioambiental, como para eh, el agua que cuando se excede lo que genera es incluso pérdidas de vida. Esto no puede seguir ocurriendo. Así que... Durant l'acte a Sant Fulgencio, Mazón ha presentat la fase 2 del Pla de Millora de les Infraestructures de Rec de la Comarca, que inclou una inversió de 13,5 milions d'euros i la millora de l'eficiència hídrica, i evitar futures inundacions. Les actuacions es desenvoluparan en diversos canals i a Sarve, a de rehabilitación del canal principal de Rex de Llevant, que compta un presupuesto de 1,9 millones de euros. El agua que nos merecemos y el agua que nos estamos ganando todos los días porque ahora sí que se depura, porque ahora sí que se reutiliza. Después de cuatro años donde no había plan de depuración y la Consejería del Agua está ejecutando planes de depuración del entorno de los 50-60 millones al año, donde durante ocho años no se ha hecho. Todo esto es el complejísimo. envite que tenemos desde el punto de vista de la situación hídrica de la comunitat valenciana y que vamos a seguir haciéndola, pero con hechos y no con promesas. El president també ha fet una crida al govern d'Espanya perquè actue en la neteja i manteniment dels rius de la comarca per evitar riscos a les més de 700.000 persones que viuen en la vega baixa. A més, ha condemnat el nou cas de violència de gènere en la comunitat valenciana reafirmant el compromís de tota la societat valenciana en la lluita contra aquesta xacra.